Emangnya beras buat apaan sih, Pak Haji? Buat selamatan pergi haji. Keluarga gue kan ada yang mau naik haji nih tahun. Waduh, bagus Pak Haji. Tapi ngomong-ngomong kenapa berasnya nggak ngambil di warung Pak Haji aja? Beras di warung gue lagi habis, Cup. Sekarang lo bawa deh ini beras gue ke rumah. Bini gue udah nungguin. Iya, Pak Haji. Ayo Pak Haji, berasnya diangkat. Enak aja lo nyuruh gue bakat beras. Lo deh yang ngangkat nih beras. Makanya punya otak lu pakai, jangan bawa-bawa doang. Oke. Bang, bocor tuh bang. Kampret lu, kerjain orang aja lu. Hei. Sayur! Sayur! Berisik amat sih lu. Gue kan udah ada di sini. Emangnya gue budak apa? Saya nggak manggil emak, saya manggil Po Indun. Emangnya dia kalau belanja berapa duit sih? Pakai dipanggil-panggil segala. Bukan itu, Mak. Saya ini mau nolong emak. Nolong bagaimana? Nah, begini, kalau ada Po Indun, kan pasti ada orang yang ngasih subsidi silang. Nah, emak boleh ngutang lagi. Sayur! Ti, sini. Emangnya Po Indun kemana sih? Kok nggak kelihatan? Lagi nganu, Mas. Hah? Lagi nganu? Siang-siang. Kayak kagak ada malam aja. Emangnya anu apaan sih? Nyuwun sewu, Mas. Aku ndak boleh ngomong sama orang. Oh. Nah, itu habis belanja di mana lu? Oh, iki beli obatnya Bu Hindun, Mas. Emang si Hindun sakit apaan? Nyuwun sewu, Bu. Pesennya Bu Hindun, aku ndak boleh ngomong-ngomong sama orang, terutama sama ibu. Emak ngutang lagi? Ih, kagak, sembarangan nih. Syukur deh kalau emak ngerti. Kalau hari ini kagak ada yang ngasih subsidi silang. Kok cuma 1.000 perak, Mak? Itu kan buat bayar nih bayem. Kalau ayam, dimasukin ya. Kalau ayam sama udangnya, sekalian deh lu hitung sama yang kemarin. Iya kan? Iya deh. Ambil ini ketinggalan pembawa lah. Sayur! Kirain mau bayar utang. Sayur! Neng, si Hindun kan lagi sakit. Sakit apaan? Tahu? Dia malu sama penyakitnya. Ah, Po Indun sama Oneng aja dia kagak malu. Masih dia malu sama penyakitnya? Kalau kagak penyakit yang menular ya. Dia penyakit itu kali tuh orang kampung. Nggak tahu. Soalnya si Parti aja kagak boleh ngasih tahu sama orang-orang. Nah, katanya dia malu kalau sampai orang-orang tahu. Oh gitu. Iya. Kenapa, Mak? Aduh, kenapa ambeyannya kumat lagi ya? Aduh, jangan kenceng-kenceng ngomongnya, ntar orang tahu. Malu. Ya, ambeien kan? Mau kemana, Nur? Nur baru pulang kursus, Bang. Bang, anterin Nur ke rumah Poneng ya. Nggak bisa, Nur. Bang Ucup lagi bawa karung beras. Karungnya kan bisa dilipat ditaruh di depan, Bang. Emangnya karung kosong bisa dilipat? Emang ada isinya, Bang? Waduh. Bantu Bang Ucup dong. Enggak, nanti lu disangka orang minta-minta lagi. Enggak, Sinu. Nggak mau. Mati. Hah? Ya. Ya Allah, Cup. Emang lu udah kelaparan berat? Mau ngumutin beras di jalanan? Jangan gitu deh, Pak Jajang. Sian lo. Ayo. Ompong. Nih Bang, 3.000 kan? Bener nih Bang Ucup? Ya iyalah, masa sama temen Bang Ucup minta ongkosnya. Kalau sama temen harus saling tolong menolong, ya kan Nur? Iya, bener Bang. Makasih ya Bang. Nur masuk dulu ya Bang. Nur, kalau sama temen kayaknya bisa dong Nur tolongin Bang Ucup pinjemin duitnya 50.000 buat gantiin berasnya Haji Nasir. Bang, mendingan Nur bayar ongkos aja nih 3.000. Temennya, saya mau minta tolong bisa nggak? Maaf Bang Ucup, minta tolong apa ya? Saya perlu beras, Peminah. Peminah punya nggak? Maaf Bang Ucup, punya. Kalau beras sih saya banyak. Iya deh Peminah, saya perlu banget nih. Maaf ya. Maaf Bang Ucup, nah, sebentar ya. Iya. Maaf Bang Ucup, kok minta beras buat ayam aja tempatnya gede banget. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pok, punya beras nggak? Tukang ojek, kenapa jadi tukang minta-minta juga? Pone, Bang Ucup abis numpain berasnya Pak Haji Nasir. Padahal tuh dia harus nganterin ke rumahnya. Iya, Pok. Bukannya saya jadi tukang minta-minta. Nah, terus, lu kemarin mau ngapain? Ya minta beras. Ngapain lu tuh kemari? Bawa karung kosong begini loh. Kayak tukang minta-minta aja. Tuh kan, Cup. Bukan gua aja yang bilang. Emak juga ngomong lu kayak tukang minta-minta. Mak, saya emang minta beras, tapi bukannya tukang minta-minta. Gue tau loh. Lu minta beras, lu mau bikin bubur buat si Parti kan yang lagi sakit. Gua mah. Emangnya si Parti sakit apaan? Justru gua mau tanya ame lu. Dia sakit apaan? Soalnya tadi dia beli obat. Mama, orang yang ketemu Parti kayaknya sehat-sehat aja. Nih, deh. Kalau lu mau serius sama dia, mendingan lu selidikin dulu dah. Dia sakit apaan? Siapa tahu dia sakit menular. Iya, Mak, iya, Mak. Nah, Cup, ntar kalau lu udah selidikin si Parti, baru lu boleh jadi tukang minta-minta bubur. Jangan minta-minta beras. Ed, lu lihat si Ucup kagak? Kagak, Pak Haji. Emang kenapa? Tadi gue suruh si Ucup bawain beras ke rumah gue. Sampai sekarang tuh beras belum sampai. Yang belum sampai berasnya apa Ucupnya, Pak Haji? Dua-duanya. Paling juga dia muter-muter dulu, Pak Haji. Buat apaan? Dia bawa muter-muter dulu beras gue. Haji, Ucup bukan punya cewek aja yang mau dipamerin ke orang. Punya beras juga kalau bisa dia mau pamerin ke orang-orang. Po Neng, Bang Ucup kasihan deh kalau si Parti bener-bener punya penyakit menular. Iya ya Nur ya. Tapi Bang Juri juga sama kok Nur. Infeksinya katanya menular, makanya emak-emak dia kagak boleh buru-buru pulang. Pok, emak kenapa? Gimana ya? Poneng emang nggak tahu? Ih, bukan masalah gue nggak tahu. Tahu sih tahu, cuman gue belum tahu apa emak boleh gue ngasih tahu lu yang belum tahu atau enggak. Mak, si Nur nanyain, emak sakit apaan? Oneng boleh bilangin nggak, Mak? Jangan, awas lo kalau lo bilangin. Ya udah, Oneng suruh si Nur lihat sendiri aja ya, biar Oneng kagak usah ngasih tahu dia. Apa sih? Neng, sakit bener Neng lu. Aduh, sampai keluar nih Neng. Ih, emak, orang kalau nyetar ya pasti keluar lagi. Bukan keluar gituannya. Sakit nih Neng. Apaan yang keluar? Ambeien gue. Apaan? Ambeien. Kenceng pasti Nur denger. Mak, kenapa Mak teriak-teriak? Gue tau nggak? Gue ngebayangin si Juri. Kakinya si Juri. Kan kata dokter makin parah. Ah, tumben emak perhatian sama Bang Juri. Iya dong, makanya gue sampai teriak-teriak. Mak, emang kakinya Bang Juri yang infeksi bisa ambeienan juga? Ambeien? Siapa yang ambeien, Mak? Si Juri kali. Bukannya Bang Juri di rumah sakit gara-gara kakinya infeksi? Iya, bisa jadi karena infeksinya kelamaan kan. Jadi infeksinya sekarang udah komplikasi ama ambeien. Setaunya Nur kalau orang ambeien biasanya keseringan bawa ngangkat yang berat-berat kan. Itu dia, lu kira si Juri kagak keberatan tuh. Kemana-mana bawa perutnya. Nganu Mas, sebenarnya aku... Parti ngomong aja, sakit apaan? Nyuwun sewu Mas, aku ndak berani bilang-bilang, soalnya iki rahasia Mas. Nah, sesama Mas Ucup pakai rahasia-rahasiaan segala, ngomong aja sebenarnya Parti itu sakit apaan? Nganu Mas Ucup. Sakit nganu? Sakit apaan? Assalamualaikum. Waalaikumsalam Pak Haji. Neng, lu lihat si Ucup kagak? Ngeliat sih. Tapi sekarang udah kagak ada. Gua suruh dia anterin beras ke rumah gue. Sampai sekarang belum sampai juga dia. Oh, pantes. Pantesan si Ucup mau jadi tukang minta-minta. Kalau yang nyuruhnya Pak Haji, mana berani dia nolak jadi tukang minta-minta beras. Minta beras? Kurang ajar tuh anak. Mak, yang sakit tuh bukannya si Parti, tapi Poindun. Loh, gue juga tahu, tapi lu perlu selidiki si Hidun sakitnya apa. Itu sih bukannya urusan saya, Mak. Emangnya saya mungkin mau Poindun? Si Parti kan kerjanya di si Hidun. Dia kan nyuciin bajunya si Hindun. Bisa aja dia ketularan gara-gara nyuci bajunya si Hindun. Berarti, Cup, kalau lu jadi kawin sama si Parti, lu jangan mau baju lu dicuciin sama dia. Ntar bisa-bisa lu ketularan juga. Oco. Assalamualaikum. Salam. Mak, kata si Leha tadi si Ucup masuk sini. Lu cari aja kan sana di dapur. Kagak ada tuh nih. Awas tuh anak kalau ketemu. Haji Nasir udah pergi ya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mau ngapain lu? Aneh mau nawarin pengobatan alternatif, Mak. Lu kata siapa gue sakit? Orang gue sehat-sehat aja juga. Maksud aneh, Mak, pengobatannya buat Bang Juri, bukan buat emak. Kecuali emak sakit juga. Sembarangan aja lu ngomong. Paman aneh yang di Bekasi, Mak, dia itu udah kesohor bisa ngobatin penyakit apa aja yang nggak bisa disembuhin sama dokter. Lu bawa aja sana si Hindun. Emangnya Po Hindun sakit apaan, Mak? Ya gue sih bukan ngegosip nih ya. Kita sendiri. Kalau ada orang sakit, tapi penyakitnya kagak ada boleh orang tahu. Nah, lu pikir aja, itu sakit apaan? Masya Allah, pasti sakitnya parah, Mak. Ye, tapi lu nanyainnya mesti hati-hati, ya. Takut dia marah, karena dia kagak mau kalau ada orang yang tahu. Mak, ponakannya si Mila kan mau ikut berenang. Mak ngelihat bebek-bebekan oneng yang buat berenang nggak? Kagak. Itu dia. Ada apa toh Bang Said? Ane punya paman ahli pengobatan alternatif. Dia bisa nyembuhin penyakit apa aja, Po Hindun. Kok situ ngasih tahu aku sih? Ini cuma bantu nyebarin informasi doang, Po Hindun. Siapa tahu ada tetangga kita yang punya penyakit, tapi takut penyakitnya ketahuan sama orang lain. Iya, Po Hindun ya? Maksud aneh, orang-orang agak perlu khawatir. Paman aneh bener-bener pegang rahasia pasien yang berobat sama dia. Oh, iya toh? Iya. Kayak artis Pusparaga. Dia itu punya penyakit kanker. Terus penyanyi dangdut Ayu Sokjaya, dia itu punya penyakit asma. Semua berobat sama dia. Tapi paman aneh kagak pernah cerita ke orang-orang. Tapi aku nggak sakit kok Bang Said. Nyuwun sewu Bu, Ibu mau pergi berobatnya sekarang, nopo nunggu Pak Yanto pulang? Neng, Neng. Ya Allah, Ma dari mana sih? Udah tahu sakit, jalan-jalan mulu, kan tambah sakit, Ma. Neng, gue udah kagak tahan lagi nih. Duh, terus bagaimana dong? Aduh, cepetan antar gue ke dokter. Ya, ke puskesmas aja deh, Ma. Kalau dokter kan mahal. Aduh, masa ke puskesmas? Gengsi dong. Udah, terserah emak. Ke dokter tapi ngutang, apa mau ke puskesmas tapi bayar kontan? Cop, beras gue udah kemanain? Ada Pak Haji. Ada. Mana? Udah, Cop, ngaku aja kalau itu beras udah ente jual. Haji. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa lu kagak bawa langsung ke rumah gue, Cup? Udah, sekarang anterin deh, cepetan. Awas lu, kelayapan lagi. It, bantuin gue dong, iketin beras. Ogah, gue mau tidur. Entak. Cup, Mak no Cup minta dianterin sebentar katanya. Aduh, ntar aja deh, saya mau nganterin berasnya Haji Nasir. Orang mah minta dianterinnya sekarang. Nggak bisa, ntar saya dimarahin sama Haji Nasir. Aduh, gimana sih? Cup! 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 Aduh, berhenti. Kenapa lagi sih, Mak? Lu kenapa ngambil jalan yang berundulan begini? Mak kan minta dianterin ke puskesmas ke jalan yang cepet. Nah ini saya udah motong jalan. Ntar kuping lu yang gue potong. Sabar kenapa, Mak? Ntar orang-orang jadi pada tahu. Bisa, tuker deh, situ goncengin Mak. Ih, jangan, Cup. Mak, sok breaker motor saya udah mati. Jangan katanya jalan yang banyak lubangnya. Di jalan tol aja masih ajrut-ajrutan. Awas lu ya, orang pada yang keluar di jalanan. Apaan yang keluar? Diem lu. Perlu, Mak saya gendong. Cup, kira-kira mahalan mana ongkos naik ojek sama ongkos digendong? Ed, Said, Ed. Masya Allah, Pak Haji. Ada apa sih, Pak Haji? Si Ucup kemana? Kan nganterin beras ke rumah Pak Haji. Iye, tapi sampai sekarang belum sampai ke rumah gue. Ucup yang belum sampai kenapa pintuannya mesti digedor-gedor mulu sih, Pak Haji? Aneh kan mau tidur siang jadi keganggu. Lagu lu, Ed, kayak anak orok aja. Pagi tidur siang. Sekarang cariin deh si Ucup. Kenapa yang mesti aneh sih, Pak Haji? Kan lo temennya. Kayaknya si Ucup lagi anterin mak dulu. Berasnya ada di saya nih, Pak Haji. Nih. Ngomong kayak dari tadi, Poleha. Dasar brengsek tuh anak. Awas deh, ntar kalau ketemu. Bentok aja palingnya, Pak Haji. Ed, sekarang lo bawain deh beras gue. Masa jadi aneh sih, Pak Haji yang bawa? Ed, kalau lo kagak bawain beras gue, lo boleh bawa tuh barang-barang lo keluar dari kontrakan gue. Iya, Pak Haji ya. Aduh, ini gimana sih lu? Jalannya jangan goyang-goyang dong. Ya emang nggak bisa diem, motornya jadi ikutan goyang. Aduh, kalau gue sehat, masa gue kagak bisa diem? Ya kalau emang nggak bisa diem, ntar nih motor jatuh. Kalau nih motor sampai jatuh, gua becek-becek muka lu. Ih, mak, ya mak, mak, aduh, mak. Awas, mak, mak. Udah, keluar, udah. Gimana sih lu, Cup? Aduh, sembarangan aja. Udah, gimana? Udah. Cepetan, jauh awasi dokternya. Aduh. Hati-hati, Mak, jalannya, Mak. Mak, keluar tuh. Itu duitnya keluar dari dompet. Di sini ya. Tunggu di sini. Kagak bisa, Mak. Saya mesti balik lagi ke pangkalan, belum dapat uang setoran. Iya, Mak, saya juga mesti nganterin berasnya Haji Nasir. Terserah. Neng, kira-kira ada yang kenalin gue nggak? Kayaknya sih nggak ada, Mak. Tapi apa perlu Oneng tanyain satu-satu, apa ada yang kenal Mama gitu? Perlu. Sakit apa, Bu? Ayo kagak sakit. Oh. Cuman nganterin doang. Kartu berobatnya mana? Emang bapak kenal sama saya? Enggak. Kan dia nggak kenal sama emak. Jadi emak kagak usah malu kalau sakit ambeyennya ketahuan. Itu anak saya malu soalnya sakitnya sakit ambeien. Jadi pakai kartu aja. Mak, ketuker mak, ini kan kartu oneng. Petugasnya minta kartu orang yang mau berobat, jadi kartu emak. Iya. Bu, tabloidnya Bu. Gue pinjem sebentar. Tapi saya boleh pinjam. Ntar gue pulangin. Tapi yang punya mau minta Bu sekarang. Iya, ntar gue yang pulangin. Ini kan punya aku. Loh, emak kok di sini? Emak sakit juga ya? Enggak, gue cuma pengen tahu aja lu sakit apaan. Aku juga nggak sakit kok, Mak. Wong aku cuma nganterin Tati. Iya kan? Ibu Hindun? Ibu Hindun? Aduh, sakit lu. Nah, udah masuk sana. Jangan malu-malu. Itu mungkin Indun yang lain, Mak. Kan nama Indun banyak. Bukan aku aja. Ibu kan yang nama Ibu Hindun? Aku dokter udah nunggu tuh. Halo. Bu Eti, Bu Eti. Mak, Mak kan mau berobat juga kan? Mak. Lu juga sih, Neng. Bawa gue ke puskesmas. Jadi aja dulu ketemuan itu sama si Hindun. Aturan lu bawa gue ke dokter spesialis. Tapi kan emak sakitnya sakit ambeien, bukan sakit spesialis. Dokter spesialis itu dokter yang ngobatin penyakit-penyakit yang khusus. Nih, aduh, lu nggak ngerti juga sih. Kalau spesialis mata nih, spesialis jantung, kulit. Oh. Kalau gitu kita cari dokter spesialis murah aja, Mak. Dokter yang mau ngobatin orang yang kagak bisa bayar, yang nggak punya duit kayak kita ya. Mana ada dokter spesialis yang murah? Itu, kita pergi sekarang ya. Ucup? Lajang! Hah? Si Ucup? Aduh. Ya udah kita cari si Ucup dulu yuk. Brengsek tuh anak. Ucup. Cari Ucup kemana udah? Gue keburu keluar nih, keburu keluar. Kalau gue mesti ngiter-ngiter cari tuh kuya. Naik angkot aja deh. Orang udah, jangan marah-marah terus. Ntar ambeien tambah nongol. Iya, ini juga rasanya udah. Neng, ingat ya. Kalau ketemu orang di angkot, apa di jalan nanya, lu bilang kita mau ke pasar. Tenang, tenang deh, Mak. Iya, tenang, tenang. Ingat. Iya. Emak. Pok Oneng, mau kemana? Oneng mau nganter emak ke... mau nganter emak ke pasar, Bu RT. Oh, ke pasar. Iya. Bukan ke dokter ya, Bu RT, bukan. Angkot ini kan nggak lewat pasar Minggu. Mak, ini angkot agak lewat pasar. Ya udah, ntar supirnya gua suruh lewatin pasar. Kalau mau ke pasar, naik mikrolet aja. Ih, Bu RT, tapi kan Oneng mau nganterin emaknya ke pasar spesialis. Mak, ntar kalau diperiksa jangan nangis ya. Emangnya gua bayi. Tidak. Ibu mau berobat? Iya. Oh, kalau gitu silakan isi nama dan alamatnya dulu di sini. Saya mau nganter berkas dulu ke lab sebentar. Silakan, Mak. Lu aja deh yang nulis kan. Aduh, gua udah nggak tahan nih. Ya udah, Mak masuk deh biar orang yang daftarin. Aduh, hati-hati, Mak. Neng, kenapa lu bawa gue ke sini sih? Aduh, lah kan dokter spesialis katanya. Spesialis apaan? Ye, spesialis ambeien. No, tuh baca. Dokter Ulinar SPA. SPA-nya itu artinya spesialis ambeien. Dasar mengkoron. Nih, itu spa-nya. Itu spesialis anak. Bukan spesialis ambeien. Oh, jadi nih dokter ternyata cuma bisa ngobatin ambeiennya anak-anak doang ya? Ibu Eti, silakan anaknya ditimbang dulu. Mak, Oneng disuruh ditimbang. Nah, ini gimana ya? Bayi. Ayo masuk, Pak. Iya. Silakan duduk. Iya. Mak, pamannya Ci Said yang dokter alternatif udah datang, Mak. Aduh, siapa yang nyuruh manggil dokter alternatif? Tadi saya ditelepon si Said. Katanya ada tetangganya yang mau ngobatin sakit boroknya. Sakit borok? Mak, Mak kelamaan kali didiemin, makanya jadi borokan. Jangan sembarangan ngomong. Enak aja. Gua kagak sakit borok. Jadi bukan ibu orang yang punya penyakit borok? Dokter, emak saya kagak borokan, tapi ambeyenan. Apa sih? Terus siapa dong yang borokan? Assalamualaikum. Salam. Pak Muhtar ya? Iya, betul. Bukan sini. Oh, berarti lu yang sakit borok. Gimana borok? Maaf, Bu, maaf. Tadinya saya pikir ibu ini yang sakit borok. Ternyata bukan. Kalau ibu ini penyakitnya ambeien. Kalau gitu, mak sakitnya ambeien toh? Sekarang kita bikin perjanjian. Perjanjian apaan, Mak? Kita kagak boleh ngomong ke orang-orang soal penyakit kita. Iya, Mak. Aku setuju. Oneng juga setuju. Terus dulu dong. Ini sakit. Sampai gua kagak boleh ngasih tahu orang-orang. Emak sama Po Hindun mesti janji kagak bilang sama orang-orang kalau Oneng penyakitnya oon. Hey! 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 Bapak-bapak, ibu-ibu, Ani mohon doanya semuanya ya. Semoga keluarga Ani yang mau naik haji tahun ini bisa pulang dengan selamat dan dapat haji yang mabrur. Amin. Saya doain Pak Haji sepulangnya dari haji nanti Pak Haji jadi lebih sabar, terus juga nggak marah-marah kalau nagih duit kontrakan sama restoran ojek. Kamu tahu, Cup, ente seneng kan kalau Pak Haji Nasir berangkat haji lagi? Soalnya sebulan lebih ente kagak bakalan diuber-uber uang kontrakan sama restoran ojek. Aja lu ah. Yang mau berangkat tahun ini cuman bini Ani sama adik-adiknya. Kan udah. Syukurin. Nah, Pak RT, kasih sambutan Pak RT, sepatah dua patah kata. Ya, silakan. Silakan Pak RT. Jangan lama-lama teh, lapar nih. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami atas nama warga ingin menyampaikan ucapan selamat jalan kepada keluarga Pak Haji yang akan berangkat ke Tanah Suci menunaikan ibadah haji. Semoga pulang menjadi haji yang mabrur. Amin. Dan saya pribadi mohon maaf kepada Pak Haji Nasir karena saya cuma sedikit bisa menyumbang Pak Haji. Sumbangan? Emangnya lo nyumbang apaan, Teh? Beras sekarung. Bilangnya si Ucup, Pak Haji Nasir minta sumbangan beras. Makanya jatah beras istri saya yang dari kantor saya suruh ngasih. Malu-maluin aja lo, Cup. Lo kemanain beras yang gue beli? Lupa di jalanan, karungnya bocor. Ntar pala lu yang gue bocorin. Udah, Pak Haji, sabar, sabar, sabar. Astagfirullah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Silakan Pak duduk, Pak. Ini Pak Muhtar, pamannya si Said, ahli pengobatan alternatif. Dia mau ngobatin istri saya yang kakinya kena asam urat. Oh. Maaf bapak-bapak, ibu-ibu. Sekarang silakan deh dimakan apa adanya. Tafadhol, tafadhol. Oh, daging kambingnya cuma ada satu, Mak. Yang lain kan ada 3. Tanya sama gue. Emangnya gue yang masak. Nah, ini ada daging kambing, Mak. Orang naruh di situ. Mak, makan kagak boleh makan daging kambing banyak-banyak. Orang cuma seupil begitu, bilang banyak. Juga tetep aja kagak boleh. Orang kenapa kagak boleh? Emak tanya aja sama Pak Muhtar. Kalau emak makan daging kambing banyak-banyak, ambeien emak bisa kumat. Oh, emak sakit ambeien. Kan aku loh, Mak, yang bocorin. Dul, kaki lu nah, banyak semutnya. Mana gimana sih? Kakiku yang borokan kok ditendang. Oh, itu borokan. Bukan gue, Dun, yang ngebocorin rahasia lu. Dun, Po Indun jangan bilang ke orang-orang ya rahasia Oneng ya. Rahasia apaan, Po Oneng? Rahasia kalau Po Oneng on. Iya. Enggak kok. Enggak ada yang tahu kalau Po Oneng on kan? Enggak. Udah deh. Cup, dagingan ente makan deh. Kirain lu nggak mau. Nih, gua balikin. Makan aja tuh semuanya tuh. Ya, terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Cup, lu bawa pulang nih. Wah, makasih Pak Haji, saya udah dapat besek. Siapa yang mau kasih lu besek? Ini karpet nih, lu pulangin ke musola. Ini Cup, anda tolongin, biar ente udah ngambil dagingannya juga. Siapa yang suruh bawa pakai motor? Terus bawa pakai apaan? Panggul. Lo jalan deh. Sorry, Cuk. Kalau manggul, ente aja sendiri, Assalamualaikum, Pak Haji. Waalaikumsalam.